Так, көрсеңіз, бал мен аяқтарым, короче, не знаю, бірдеме істеватыр, массаж істеген жаңа ғана. Қазір өзім қарап көрейін, немене массаж болған екен. Бүгін 5 қазан 23 жыл, October 27th year. I'm in Голубая Лагуна пляжында, Улюденес деген жерде, Феткейде. Примерно температурасы 27 градус. Күн шыға берет. И бата берет. Анау бұлттың ар жағына осы жерде парапландар. Күшті жер. Қазір видеоны тоқтатайын. Жақсы жер. Осы жерге келіңіз. Турцияда білмеймін, сондай ғажап нәрселерді пока әлі көрген жоқпын, бірақ одан да ғажап нәрселер бар шығар. Ну, қайта оңбайтын, әр жерде, бүкіл дүние жүзінде, әр жерде, әр жерлер бар күшті. Осында барлығына келуге нәсіп етсін Алла Тағала. Барлығыңызға жақсы тілеймін, ізгі ниетпен бір-бірімізге жақсы тілейік, аркадашлар. Құрметті жамағат, келесі видеоға дейін.